Et salut tout le monde, c'est Salam et Cheveux. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc, aujourd'hui, c'est une vidéo d'ouverture comme d'habitude. On va ouvrir le coffret Ronflex. Donc, j'ai changé ma méthode de filmer. Là, la caméra est plus parallèle à la table qu'avant, elle était en plongée sur la table. Donc, ce qui fait que il n'y aura plus de fond de niveau sur la table ici, mais le fond sera plus derrière. Donc là, j'ai mis un display de évolution que je n'ai pas encore ouvert et vous pouvez voir qu'il est scellé. Regardez, il y a le plastique encore. Et la boîte, une boîte méga drague au feu avec le Y et le X dessus. Vous pouvez entendre qu'il y a des choses dedans. Ce qui est dedans, normalement, c'est tous les jeux DS. Tous mes jeux Pokémon en fait. Donc je les ai mis en arrière pour... excusez-moi, j'ai fait bouger la caméra. Donc je les ai mis en arrière pour ne pas avoir de vide. Donc voilà. Et on va s'attarder plus sur le coffret Ronflex. Donc avec les nouvelles cartes GX qui sont le bloc Soleil et Lune. Donc voilà, il faut plus s'incliner pour le montrer. Avec la carte Jumbo de Ronflex GX, la carte GX Ronflex et une réédition du set de base, si je me rappelle bien. Donc je sais pas combien de boosters il y a dedans, je pense qu'il y en a 4. 2 offensive vapeur et 2 évolutions. Offensive vapeur, c'est pas une série que j'ai suivie. Évolution, oui. Je sais bien que dans Offensive Vapeur, je pense qu'il y a des shiny dedans. Donc voilà, on va passer tout de suite à l'ouverture. Donc le coffret est scellé et sous blister, si je peux appeler ça comme ça. Un plastique chiant à ouvrir. Donc je ne sais pas si j'ouvrirai le display sur ma chaîne. Je pense que oui. Je sais pas si ce sera en une partie ou en plusieurs ou des boosters plic-ploc comme ça. De toute façon, c'est pas le sujet aujourd'hui. Voilà, le plastique a été enlevé. Donc les Ronflex. Donc ça a été... Ok, ça a été collé. Donc je regardais si c'était pas un truc à déboîter. Mais là ça a été collé, donc il faut l'ouvrir comme ceci. Je vais montrer juste le dos. Donc si vous voulez mettre sur pause pour lire, je vous y invite. Avec l'artwork officiel de Ronflex. Donc on va passer tout de suite à l'ouverture. Alors... donc ça se présente comme ceci. Oups, les cartes se baladent. Voilà. Donc celle-ci c'est le Ronflex, une réédition du set de base je pense, qui est mal coupée, donc vous pouvez le voir de vous-même, elle est un peu ondulée. Donc ici elle est franchement, le jaune est très gros ici, il est tout petit au-dessus. Et c'est la XY 179. Ça n'a pas beaucoup de défauts pour une carte promotionnelle. Maintenant on va passer à la carte GX, c'est la première fois que j'en vois une. Elle est vraiment sublime, elle est bien brillante. On dirait limite une fausse en fait. Elle est aussi mal découpée derrière, au-dessus vous pouvez voir. Comparé en dessous. On dirait vraiment une fausse carte. Faut que je m'habitue à tenir la carte plus droite pour vous, parce que d'habitude je dois plus la mettre comme ça. Elle est bien. La carte, donc je vais prendre les boosters. Je vous présenterai après. Et la carte Jumbo, qui est la même que la promotionnelle normale. Elle est vraiment bien, elle est grande. Et celle-là, elle est bien découpée. Donc je vais la mettre ici. On la voit même pas en entière.
le code online. Hop là. Le code online que je voulais vous donner. Voilà. Et ce qui est le plus intéressant, c'est le booster. Donc on a un booster Volcanion en Offensive Vapeur, Yveltal Turbo, Offensive Vapeur, Mega Florizard en évolution et Raichu en évolution. On va faire du plus récent au plus... du plus ancien au plus récent. Donc on va commencer par les offensifs vapeur, je vais y arriver. Avec Yveltal en premier et là Raichu en dernier. Donc on va commencer par le petit Yveltal. J'espère qu'on aura une bonne pioche. L'offensive vapeur, je ne connais pas bien parce que j'ai pas beaucoup ouvert. Allez, même pas de booster, j'ai même pas ouvert ça. Donc voilà, le code online. 1, 2, 3, 1, 2. Et c'est parti. Avec Scalpion, Moustillon, Nidoran mâle, Trompignon, Férocinge, Diamat, Ninja amateur, Gros Drive, Flingoust en Common Reverse et en rare. Waouh! Steelix Full Art. Waouh, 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 waouh. Elle est trop belle. Je ne l'avais pas. Oui, parce que j'ai pas beaucoup d'offensive vapeur. Franchement, pas déçu du tout. Elle est magnifique. Donc, c'est la 108e sur 114. Franchement, elle est sublime. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Franchement, elle est magnifique. Premier booster, ça commence déjà bien. Donc voilà. Maintenant, deuxième booster offensive vapeur avec Volcanion. Les boosters sont beaucoup plus durs à ouvrir que les boosters de noir et blanc. Enfin, de noir et blanc ou des débuts de X et Y. Le code online. 1, 2, 3, 1, 2. Et on continue avec Soloshi, Granivol, Finessir, Miaous, Ponyta, Fossile Armure d'Inoclier, Guerriaigle, Click, Finessir un peu comme une reverse et en rare, Nidoking. Elle est bien, elle est belle je trouve. Franchement elle est belle. Donc maintenant on va passer au booster le plus intéressant pour moi, les évolutions. Donc on commence avec Mega Florizard. Et ces révolutions, je l'adore. Parce que ça rappelle plein de souvenirs d'enfance avec les sets de base. Donc voici le code online. 1, 2, 3, 1, 2. Il faudrait que je fasse tout plus haut, mais je suis pas habitué. Il faut que je m'habitue. Énergie Ténèbres, Goupix, Nidoran mâle, Ponyta, Pikachu, Tétarte, Total Soin, Porygon, Magnéti en peu commune reverse, très belle, et en rare. Waouh! Waouh putain! Désolé pour la grossièreté. Waouh! Méga Dracofeu XY. Waouh! Je ne l'avais pas. Elle est sublime. C'est une réédition de la série Étincelle. Franchement, elle est magnifique. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Mais elle est très belle. Donc c'est la 13e. Oui, s'il te plaît, fais-toi mise au point. 13e sur 108. Elle est sublime. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Désolé. Dites-moi ce que vous en pensez en commentaire. Franchement, elle est magnifique. Je m'y attendais pas du tout. Je pensais, comme j'avais déjà eu le Steelix Full Art, je pensais que j'allais plus rien avoir en ultra rare. Mais franchement, elle est sublime. Donc je vais vite remettre les cartes
ici. Donc voilà. Dernier booster déjà, Raichu, en évolution. Franchement, très bonne ouverture. Je ne regrette pas d'avoir ouvert ce coffret. Le code online. Donc dites-moi ce que vous pensez de cette nouvelle façon de filmer en commentaire. Si vous préférez l'ancienne ou celle-ci. Ça m'intéresse pour voir dans quel cadre préféré que je tourne mes vidéos. Chenipan, Topiqueur, Voltorb, Machoke, Caninos, Machopper, lien spirituel de Florizard, une potion. Waouh, Darnanian en Rare River, je n'avais pas celle-là. Donc elle s'ajoute à la collection. Oui, c'est bien rare, je sais pas si c'est une holographique, mais je pense pas. Et en rare, waouh, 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 waouh. Elector holographique. Elle est magnifique. J'allais dire sublime, mais non, c'est Dragofeu qui est sublime. Mais elle est magnifique cette carte. Waouh. Je ne savais plus, je me rappelle pas qu'elle était dans la set de base. Moi je pensais qu'elle était plus dans l'édition fossile, l'Elector. En set de base, je me rappelle pas. Mais la carte, le jaune me paraît fort pâle comparé aux nouvelles, aux plus anciennes. Je vais essayer de trouver une dans les offensives vapeur. J'ai eu, je sais même plus ce que j'ai eu, si j'ai eu une électrique en offensive vapeur. Moi j'en ai pas eu. Mais c'est pas grave. Donc une holographique, pour continuer, je ne voulais pas vous montrer en zoom. Elle est magnifique. Donc c'est la 42e sur 108. Donc voilà. Donc qu'est-ce que je vais montrer pour la fin de la vidéo. Donc les cartes les plus importantes de la vidéo ont été l'Elector holographique en dernière position. Le Steelix Full Art en deuxième position pour moi. Si vous avez un autre classement pour vous, n'hésitez pas à le dire en commentaire. Et la meilleure carte de l'ouverture a été le Dracofeu X Full Art. Mega Dracofeu X, excusez-moi, je me suis trompé. Franchement, c'est la plus belle carte de cette ouverture. Mais le Ronflex GX n'est pas mal non plus. Donc c'est ici que se termine la vidéo. Je vais juste vous remettre ici en gros plan. Donc si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, un commentaire, partagez-la sur les réseaux sociaux si vous le voulez. N'hésitez pas à me dire si vous voulez que j'ouvre le display évolution en une ou plusieurs parties ou quelques boosters. Du soleil et lune devrait réarriver dans le mois prochain. Et voilà, je ne vous dis rien de plus. Je ne vous dis rien en plus de ce qui va se passer sur la chaîne. Parce que c'est pas une des surprises, mais je vais à des conventions. Et voilà. Je vais aller à la convention à Bruxelles, la Medinasia, le dimanche. Je ne sais plus quelle date c'est, mais j'en reparlerai dans une prochaine vidéo où je ferai une annonce. Donc si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, un commentaire, et passez une bonne semaine et une bonne journée. Je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle vidéo. Et bye tout le monde!